Nerede güzel meydan var. Ne var? Meydan. Evet. Kars vala bir ya. Kars'e de kes ne var? Kırmancı aram bile tatil nafis ya. Ben akşam. Terk kirin. Mal Ramazan adam tatil var. نماز عاشق Kars'e ne? Ne aşık kalsın. Aslana vuruyor. Az. Ha? Abi çan kişi sen şuraya. Meydan buradır. Ulan Mustafa Kemal. Yollardaki taşlara baksana. Eski, eski ağrı gibi. Eski, eski taş. Ha. Ha. Eski taşları bile söküyorlar. Gelince oraya bir tane dolaşırız. Şurada bak, şurada. Mizgeftê bikişîne. Ama mizgefta dîrokî ye. Dîrokî ye. Dîrokî an rastî hebû. Navê mizgeftê çi ye? Evliya Celal dibêjin. Avraj kümbet zaten. Ben avra dedim xazi. Ha kümbet. Ha ha. Ver. Buradan resim çekelim. İşte Kars ayaklarımızın altında sürünüyor. Bu ters. Çok eski bir köprüdür o. Tuşta otela vira java. Güzel. Şahane. Java ev. On Hacı Berlin. Hacı. Vallahi ne olacak? Ama onu da. Tabii. Kafa. Ne kadar da. Ne kadar da. Na deniz olmayacak. Marzali belli o kadar değil ama yani çağlık mı olacak? O kadar yok. Masaya beriya tê. Ermeni farklı merzel. Merzel de. Dikkat dururlar. Ama Ali ne yani? Ali wana. Kram ismi.